Oi. Hello, mipite ho jouse nabonchauvin, nilhah pha ti ding ta tin, nilhah lamkai hitan. Tunin kho hi adang jong ahipon, ajat chom beh khat hung hin kipa thu seina hung hi ding ahin. Hiche kipa thu kahin seina ding ahi ahile, hiche laiya bora imu hi, asunga hi ipi um am iti ahile, malcha pom ahin. Hiche chu koihon in hin thot u ham iti ahile, Phaibung Vangkho mite, Henglep Subdivision. Kipa um mama jenge, aban kasei masangin. Gamla tah a pat a hung ahi e. Hijeh chun kipa um mama jengin, hiche hi ahung hi, hiche bouseh ahipoi. Bora khat ahin, bora khat chu koi koi kakhop u ham iti ahile, Chingdai area toh Teichin Phaimol ahin, Chingdai area hi tu dinmun a hi mun ni a kahop u ahin, hiche chu ahile Galdot, amasa chunga video kana sep ji masa laiya kana umna lui u chu ahin, laiya chun loite ho um tan, chutah jongle keiho ding hin jong, kahung kihom khan uve keiho ding hin jong hijat ni ahung chu in, chutah jongle Teichin Phaimol a jong kipe ding ahin, tun vang kape naipon, injo lang phat a che tengle pe ding ahin. Hijeh chun kipa um mama jenge Phaibung Vangkho mite ho jouse. Pathen in nana tohna u hen lang, chutah nabol natohna lam jouse uva Pathen phattheiboh chang jing uvin lang, malama jong kithokhom jing uvinte, tia gamgi ngah khat hina jal a chu nangho chunga kipa thu kahin phon ahin, kamu diu dolin kamu tauvin, hijeh chun nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Abana kipa thu phon kit ding chu ahi ahile, kipa um mama jenge tuni nikho chun keiho jong chol le nanga kaum lai tah u ahin, ajeh chu jingkah a jong na katong uvin, suna jong hi lei kalai uvin, lei kalai uvin thil ho kasem u le. Hijeh chun chol mama kaum lai tah uva hin, kipa um tah khat chu Pa Lulun 20 Assam Rifle, ama konin sa nehna ding, direct in sei jing tang kating, 5000 ihin thot uvin, hijeh chun kakipa nau sangtah kahin phong uvin. Ai, nang le, Pa Lulun, nang le na insung mite Pathen phattheiboh chang jing uvin lang, nana tohna jong Pathen phattheiboh chang in lang, nachunga lamkai hen lang, nanoiya naloi nagolte ho ngailut jong chang jing in lang, malama jong kithokhom jing utivin, nampi na itohkhom nauva hi, hitia hi ikithokhom soso uva, kagenthei nikom u le, thengtah sei dinga chu sa neh nomna kom aum jin. Hiche niteng chule nam mipi eikithopi dingu, nangho naum ji jal uvin nachung uva kipa thu sangtah kahin phongin, nanghon sum le pai nahin kithopi uva, tha le jung a nahin kithopi a, keihon gamgi kanga thei u ahin, keihon gamgi kanga jal uva nanghon sum le pai nahin pan nahin lah thei u ahin. Hijeh chun malama jong kithokhom jing utin, thase louvin nampi gal satkhom jing utivin, Pathen in imalam uva eipuihui jing tauhen, kakipah e.